Ouais, y'a un bout. Ouais, un bout. La Tunisie. ما سمعت شيء لا تونسي. واش ابو عليكم كان قد سياحكم قد ماكلتكم اللهم صل على النبي. هاي سيدي صباح الخير الناس الكل مرحبا بكم. Les Français bienvenue à bord de notre bateau qui s'appelle Il est là, Abou. Il est là, Abou. On vient juste de quitter le bord de le souk. On est en train de naviguer dans un son épée. Le chenal fait presque 4 mètres de profondeur et 5 mètres de longueur. Les on va pouvoir regarder ici à ce Il est là, Abou, avec son épée prêt à égorger. Parce qu'il n'y a pas assez d'eau. On va faire un petit tour là. Si vous avez de la chance, on va voir les dauphins, mais c'est question de chance. Après ça, on va directement à l'île. Dès qu'on arrive là-bas, on vous donne de temps libre jusqu'à midi 15, s'il vous plaît. Midi 15, notre rendez-vous pour manger. Vous allez bien manger. Après ça, l'équivalent, c'est déjà le couscous. Et vers 14h, on quitte l'île, s'il vous plaît. 14h, on rentre au bled. À bord, sur notre bateau, vous avez un photographe. Il est en train de filmer maintenant. Et vous trouvez votre photo après l'animation. Vous avez un mini-bar si vous voulez boire quelque chose de l'eau, coca. Vous demandez le prix pour notre barman. Il y a des toilettes, sur l'île, il n'y a pas de toilettes. Vous avez 2 toilettes à bord. Ils sont à côté des escaliers. À droite, pour les femmes, 5 étoiles de luxe avec la musique. Et à gauche, pour les hommes, 2 étoiles, mais sans musique, avec les journaux, le monde et la presse. Le principal de notre journée, midi 15, on mange, 2 heures, on quitte l'île. Notre bateau s'appelle Cléopâtre. Faites comme chez vous, mais n'oubliez pas que vous êtes chez nous et merci à tout le monde. هاي تونس مرحبا بكم اخواننا التوانسه مرحبا بكم. السفينه بتاعنا نفكتوا مليح على اسم السفينه كليوباترا. عايشكم السفينه بتاعنا اسمها كليوباترا. السفن كلها يشبهوا بعضهم. شنو اسم البط بتاعنا؟ كليوباترا. واضحه. التنقيز من الفلوكه ممنوع منعا باتا. التنقيز من الفلوكه ممنوع منعا باتا. ما تطيشوا حد شيء للبحر. انا عندكم ديكوبال. عايشكم بقاشكم وصغاركم ديما معاكم. عايشكم ما تضيعوش بقاشكم وما تضيعوش اصراركم وردوا بالكم على رجالكم. واضحه.